Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш шкулти Оксана Ильина вара тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсен Пӗтӗм Раҫҫейри мастер-класӗн гран-прине тивӗҫнӗ. Конкурс хыҫҫӑн конкурсра ҫӗнтернисӗр пуҫне ачасене чӑваш чӗлхине пӗчӗклех юратма хӑнӑхтарнин вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Кун пирки пирӗн сюжетра. Музыка урокӗ те, ташӑ кружокӗ те мар. Ҫапла чӑваш чӗлхи урокӗсенче ачасем хамӑр ҫӗршывра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ташшине вӗренеҫҫӗ. Шӑм-шака хускатса канса илме те аван. Кӗҫӗн классене темӑпа кӑсӑклантарас, вӗсем ҫитес уроксене чӑтӑмсӑррӑн кӗтчӗр тесен ҫӗнӗ меслетсем шырамалла. Ачасене интереслентермесен, пӗр майлӑ кӑна ирттерсен вӗсен интересӗ пӗтет. Кашни урока мӗн те пулин интересли шутласа кӑларас килет. Ытларах уроксенче ытти халӑхсемпе танлаштарас килет. Хӑш-пӗр сӑмахсем кӳршӗ халӑхсенчен килнӗ вӗт-ха. Хамӑр эпир нумай-нумай сӑмах вырӑс чӗлхинчен илнӗ. Анчах та ҫав вӑхӑтрах вырӑс халӑхӗ те пирӗнтен илнӗ сӑмахсем пур. Тӗслӗхрен, вучах, очаг. Ку вырӑс сӑмахӗ мар иккен. Вырӑс халӑхӗ пирӗн чӗрӗк халӑхӗнчен илнӗ иккен. Ҫакӑн пек интереслӗ самантсем ачасене интереслентерсе яраҫҫӗ. Вӗсен ытти халӑхсемпе те паллашас кӑмӑл ҫуралать. Оксана Разиновнӑн вӗренекенӗсен тӑванӗсем тӗрлӗ халӑх ҫыннисем. Ҫавӑнпа вӗсен калаҫӑвне те пӗлес тесе килте пӗчӗк тӗпчевсем тума сӗнет. Хальхинче, сӑмахран, ачасем тӗрлӗ чӗлхепе сывлӑх сунма вӗренсе килнӗ. Эпӗ казах ачи, кӗлмӗттицпи. Эпӗ чӑваш ачи, чукун пусӑ. Кашни урока хаваслӑн, чӑваш юррине юрласа пуҫласси ачасемшӗн хӑнӑхнӑ йӑла. Капла сӑмахсем те асра ҫӑмӑллӑн ҫырӑнса юлаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн витӗмӗ те курӑмлӑ. Килте тӑван чӗлхепе калаҫни, ялти аслашшӗ-асламӑшпе чӑвашла хутшӑнни паха, тет Оксана Ильина. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш шкулта вӑл 25-мӗш ҫул тӑрӑшать. Ӗҫе ачасене юратсан кашни кун кӑсӑклӑ та тухӑҫлӑ иртнине калать. Тӗрлӗ йышши конкурс вара малалла аталанма пулӑшать. Хальхинче те акӑ утӑм хыҫҫӑн утӑм туса ҫӗршыв шайӗнче ҫӗнтерме пултарнӑ. Чӑн малтанах хула шайӗнче конкурс пулчӗ. Ҫак конкурса хутшӑнма ӗҫтешсем питӗ хавхалантарчӗҫ. Оксана Разина, санран пулать, эсӗ пултаратӑн терӗҫ. Мана шанаҫҫӗ пулсан, манӑн ҫав шанӑҫа кӑлармалла тетӗп те хутшӑнтӑм чӑнах та ҫемье пулӑшнипе, атте-анне пилленипе, ӗҫтешсем пулӑшнипе хулари конкурсра эпӗ пӗрремӗш вырӑна тухрӑм. Вара республика шайӗнче хутшӑнмалла пулчӗ. Кунта вара явап тата та пысӑкрах, мӗншӗн тесен эпӗ хама кӑна кӑтартмастӑп, хамӑн шкула кӑна кӑтартмастӑп, эпӗ кунта республика шайӗнче пирӗн хулана кӑтартатӑп. Апла пулсан яваплӑх пысӑк, тата та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Республика шайӗнчи тапхӑрта Оксана Разиновнӑшӑн ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Тӑван чӗлхе вӗрентекенсен Пӗтӗм Раҫҫейри мастер-класӗ раштав уйӑхӗнче Мускавра пулнӑ. Ҫӗршыври чи маттур вӑтӑрултӑ педагога тӗп тапхӑра чӗнсе илнӗ. Гран-прие шӑпах Оксана Ильина ҫӗнсе илнӗ. Ҫакнашкал сумлӑ ҫӗнтерӳ, паллах, хавхалантарать. Анчах учительшӗн, тем тесен те чи пахи, ачасем унӑн урокӗсем чӑннипех те кирлӗ пулнине ӑнланса илни. Тӑван чӑваш чӗлхи урокӗсем пире питӗ килӗшеҫҫӗ. Кашни урок хӑйне май интереслӗ иртет. Уроксенче эпир чӑвашла калаҫатпӑр, юмахсем вулатпӑр, текстсем йӗркелетпӗр. Тӗрлӗ ҫулҫӳреве каятпӑр. Чӑваш чӗлхи мана килӗшет. Ку чӗлхи пирӗн асаттепе асаннесен чӗлхи. Ялта эпӗ вӗсемпе чӑвашла калаҫатӑп. Аннепе, аттепе те килте чӑвашла калаҫатӑп. Савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн, тӑпӑл-тӑпӑл тӑпӑлта ташшишӗн. Асамат кӗперӗк пек теришӗн савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн. Тӑван чӗлхи урокӗсене урок уроксем те килеҫҫӗ: математика, тӑван тавралӑх, ӳнер, юрӑ, физкультура. Эпир шӑршӑ юрлатпӑр, сӑвӑсем вулатпӑр, шутлатпӑр, ӳкеретпӗр. Ытти халӑхсемпе вӗсен культурипе паллашатпӑр, вӑйӑсем вылятпӑр. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл, ик ӑсманшӑн эп пулатӑп ик ӑслах. Оксана Ильина уроксем хыҫҫӑн юлса чӑваш чӗлхи вӗренес текенсем валли ӑсталӑх сехечӗсем ирттерме яланах хавас. Ҫакнашкал кружоксенче вӗсем юрлаҫҫӗ, кӗске сценкӑсенче выляҫҫӗ. Хальхинче, сӑмахран, ҫарӑк юмах лартрӗҫ. Мана кичченче йыттине. Йытӑ, кил-ха пулӑшма. Туртрӗҫ-туртрӗҫ, туртса кӑлараймарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти учителӗн ҫитӗнӗвӗсем татах та пур. Республика шайӗнче, регионсем хушшинчи конкурссенче вӑл пӗрре мар мала тухнӑ. Ачасемпе те фестивальсене хутшӑнать. Тата, паллах, чӑваш чӗлхине ҫитӗнекен ӑру хушшинче татах анлӑрах сарас шухӑш-тӗллевпе пурӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.